Karibu sana. Asante sana Mr. Onsarigo. Asante Maria tangu rukudiuka hapo. Nkanyamira. Town. Town ile nyamira mwataya kwa mzee ki. Abarende town imenyete. No gukora Kristo Maria. Mune specialist ye chinyiko. Okay. Asante. Umunyagitali Duke Apoko Kurase County ya 0456 Nyamira County uyo kulemere masi gitali ya Kristo Mariana buna dialysis specialist mayata mangana yechitamsi chubo nyagitali chingongu sana ani asibali bakurigeria mangana ali chinyiko emambia bwana karibu lakini bono moncho muligereria na bakwibuliri bwalinga ikyatukwanira igoro ya Kristo Marian Mission ikintu kieke abantu bandu mayedena barakumi unsarigale tamanyagitali balinki abaleta mali Kristo Marian nginto kikili tangani omurayo nsarigo byamana siri bodi ririago Kristo Marian teriduka osteri ase Olsen Kristo Marian nyagitari nene irari town irero keteru within the town okore town ogotira iga mashauri wende njeri kwenda chitangi ere gari roketed magari bubuya side very silent nyagitari bwato bubwene wanene nande bwate binte binge onsarigo. All right, iwono mwancho mulilinga onye nkwamanyete katukwa na Kristo Marian tobayisa kuminga Kristo Marian yekinkiki otebiri nyagitari asobarule yuga okuruwa bogweni agosoba kuribo bogweni emambia bono iko yamase monganeti andake ekerugutukwa na Marian asuli andake utanya kumanyanga kiaraba ikere watebirire bare kogenda milimani gusichitangi no ere gali yasenchire kurukisi mashauri echitangi bono umuntu naruganiti komanya mangi andake uganiti gwakisimbo cha Kristo Marian mubwate nsemili umuntu arabaikira se uko bakwanira Mbia mano tubwate enamba yesimi andi tubwate namba yesimi rero keteria reception abantu mbaro 24 hours ko waka nande nabokuranirwa machibu enamba yere 07 20 26 6999 Yono mwanchi mulele ko igule ngaje no ganeti ko manyobo korali bwa Kristo Marian ndake no bwata chingaki wantu kuba kwanira uboli kelikende kwali cyo kuboli kya ukyabo bisi banyara sinamba enoti isano ibere enoti ibere isanonemo kyanda yani 0720266999 Kristo Marian Mission Hospital emambia bono daktari Duke natukwanira Kristo Marian Mission ndako bokorali bwa inomboro byobo iganga kimo bokore mukuru muribiyoga Kristo Marian kwa abanganeti okwanange ne Mike yuga kigimana liliyo giriko soka ligwe kane kigimasa bali bonse baganeti yes asante sana Kristo Marian nyagitali nene referral level 5 hospital ne bwati services aina mbili ninyare kuchiteba ayemo ekoroku outpatient services ne yende ekoroku inpatient services so outpatient nabalia ababarwere balia kosachi client chirichi arure inka chiachire kosomo tumo omoromire achire labda tomo pima manyinga by the way to bwate lab bwate state of the art yani chimashini chinya daende dino chinya kidali nayo ziregizia iga era tuare machine munecho so twakora magana ye lab akerora outpatient warora na banyagitali bara outpatient abono bali toko likera twarore mbara arwara mono to balikera rende eliogo ochikonywa nka oyibona tara qualify koba admitted kosoa as a inpatient na nateba outpatient na inpatient togo cha magana as outpatient bado na boto kora muntu raje maybe kupima CT scan MRI na maganande consultant to bwati cha outpatient chiko cha robarwire alafu igentokende akabere inpatient wono mbali ba chire vale bobe kabisa atanyare kwenda ka umuntu raire taliko pumwa umuntu labdo okoenda iskomono wanyora na tako nyara ko irananka lazima abere angena sabanyagitali angena abanyagitali in fact bare qualified licensed pama tendo ba okora bedside ekoro primary care nursing care na doctor care so very so close
no muruiro kera to be kwewod igo ikiroko turabenkiringa buri nyagitali ya Kristo Mariana ngwanchira mure obokoreri as chinsemo ibere bulia buyo kubweni gwa agendeka outpatient nabo igo buli buyo kubweni gwa nagutangwa asoko nyorobo koreri angena banyagitali asigitanda inpatient. Right mwanchu muliringa ayo mwenyene nkwa mnyita yuko nyamanyire bambia bono akatukulile chinsemo chindi chobogwenia chobokoreri mokwena na Daktari Jared Oriosa karibu mbia mano nsadigo komentera na yuno mnyagitali atabire duke ndubate na ndo ebintu binde binge services chinde service yende ndanga ni service ya maternity na NBU hedi abantu bari bake ndoje tuka upgrade maternity itobana iga tuka upgrade kabe maternity nene tukanyakora renovations tukabeka chi machine tukabeka ibitanda tukareta abanyagitari abageni abare chi gynecologist tukareta nurses baro na barabanda bagenda bari specialist na mangana yo koibora gwana bangina bari barenka bayibwa teraniti ari nasagi yaso koibora ikigusiba batebanga bangina bari ne tumotigoro krebanga ntuika kurugoro bagucha bayiwo bokoreri ububu yakigima bayiwo nande ko kwanyorera bano mwana kuri maternity ari umwana tarekirana cinga kicaye ndubata kanyagitari wanaga kendo batene ikwere de room y'abana bari special iri bwateriberera abantu bari kiwiki cinge bakorendu bakabahikerana baba bana banene mugusi agote nasari nyo nsari nasari yes iyo ndogene tubate MCH mother to child MCH nere nebekiri chikwere ne batse all the vaccines kiri abantu bagutongeru kuko arule ward gari koko koro gutirimboka director ya MCH bato gutindani cyago kiro abarabona special nurses baro babekiro bare ko baro iyo ndogene tubate ngurunga ICU unsare kuna wata abantu abange squeeze bagote bakurus hope umurereka ikirenga kitu bakoranga tariko yanabiye abantu batayabone oyo chire pone tutota yabanga umurereka ikirenga kiyu mareta nyagitari ya Kristo Marian chi machine tubata ICU tubata ngia tubata na barabo nyagitari bari specialist chi machine to import kuru India koko ikirari abantu bakora sivubuya turu kuru ambulance bakobeka si machine cyakonyo kwabekera umuyika bakora ruchi test amaryoga naro kwarigere runa ndo barwere barobuye babwena bagendaka igonya nuko tobenga umurwiro kuletwa ICU suspensive intensive care unit na bakuru orona anda tu argo sembria cyo kuri bitu byaye biye mano serge na bakuru actually abarwere abange itora bere ne ikwere nda ICU abarwere nabange bagocha bari ko nyara ko yana lakini ko banyagitari babarigere bya bayiru na maliyogo babekera umuyika bakuru wali baba discharged baendaka na bakora ibintu byabo biye all right na nsembo yendo tubade ko CT scan ne machine chinde CT scan njiri bana ko ligere rigwe bimo kabisa machine waka yarigere kiregento oh yes baka yankoro tubate machine yankoro ko bato muchanda yankoro ko ligere rigwe kwabe kuruge machine iri yaro kero muchanda ura senkoro ebane nkoro igento kikareme kabisa na ebane clot kero igege kororokana kene tubate theater ne theater na ronto nyapo ensemo yokomana na ronto nyapo grade ensemo yokomana tukabeka abanyagitari oroba komana tubate surgeon oribo komana bantu bobate na rago chari mana chi machine no chire ando komana wakore rubuya gento kyo mwisho ne pharmacy pharmacy nero pharmacy tustogete mariogo onspi omunyeto muchando nurogo koleka nasi nyagitali okwenda nyagitali konyaranga watu wapimiri gwalire kwakoliro kolengwa kigima watu binganuga nirili yogeto sogotongwa gosoko beterwa nando muntu tumuchikogora iziko kero kona Kristo Marian mu wate pharmacy to tebingo gali ama lyogo naro sinogo cha muntu aratu musiko wano sadigo mbuya mano ariko ko cha Kristo Marian ko bwate kore ndi yago ko cover buya ko ndi yo chikogora iziko amaryoga ari stocked asabarura bagucha amaryoga isaine bano ko tuma maryoga nanga chukura areta maryoga te korusko to koruswa sa umuguko amaryoga no ari pharmacy akori kuro munyagitari kinasa sichenda ari cyabogori cyako bekarega maryoga tari kogora naro munyagitari ukiyaga ntu kwa nera nseme ya pharmacy abwateke into igumo cyanda sana tomentengo obuye bwe pharmacy Kristo Marian ningi ko ta abande ba dena bakogora yaya no bulimo of course amaryoga naro mede atatoka tali yonse renda aratoke lakini nara atatoka are very expensive lakini asobu yabono bwa Kristo Marian nerina neva
nechibese gete chinyinge enyagitari yoke korus mubuko yagora yamanya goko koretera so that umuruire tabas korus chibese mubuko abo atagore ekina ke ndonata dawa ndomba bugamna mariogo ngorware korus nerina intuto kogora mariogo liritayo ndobwata abanyagitari abanene physician consultants au bagocha na barobuma de bakorika mariogo aria amanena igoro so gotokoligora tuacha twabekera umurire andake daktari Jared Oriosa kwanira igoro ye obokorali bwe laba ansi ebipimo bigokorekana au nabwo ntimo bekenga na igabu ya teneri gikora cyengitali chinde muntu gwenda ari gali se laba gose kwanyara enyegitali ne bwati nyegitali akini lab tiri nyenganyengu njeregete no ibipimo bikuru wa muntu ali kwegena inune mubwate abamanyi bugo pima nabo igo asinyigitali ne lab yenunga kikorekana karibu sana munyigitali mbia mano nsarigo lab yetukaro kinabe kitangani etabauti tunde lab chinyige chiresko gaiga lab itonere eso certified yes eso certified minute ngaga pimo kendo yonse okokora ebanisiko kware kogenda irabo ni manyika ninga nere nanchire kurwe bipimo basi nanchire kurwe bipimo ebyo wano ndo bate bipimo beyond speak uchakire bya manyinga biche byeri kororo biche na nyene bipimo birinde beyond speak ne muchanda wonda bipimo bero bikorusu none kwendere kupima bimo kubutora kwache kwapima igonto bati machine chire qualified etokora ni test buya nane tonyo gutora muchanda ne lab etowate lab is the best Wanchobali limbono gotonyora sembeo. I want to remind you kunyolinga ni gotora monasi studio abanyagitali kurwasi nyagitali enene ya Krista Marian Mission ngukonera daktari Duke Apoko uno mubiro nyamira gali kulende ole gali ya kurukunga dialysis specialist as nyagitali higa imambia bono no aramone nchese studio voyintu watu mungwana gaiga kurunga Jared Oriosa nyagitali gali clinician nyagitali ya Krista Marian na bwagotwera kigima na gotwa a picture nyagitali ga korobo koreri bwaye na nkikili bwate kiriki ya sura yumuligiria no motegereri emambi yabono genda kutubuatia aiga anse radio ya Getembe FM na Getembe television murubuli kurunga etwani ya Getembe mambi yabono amona nchi ni nkuruka Geoffrey Nsarigo tokigendamo daktari ekatugukwanira bono daktari Duke dialysis ini michanda bantu michanda chinyigo bondi kabantabangi babwate michanda ensengima nande section yiganda kabantabangi bagutwara muchanda umbali kumanyenki bagentokora andake buni specialist boni nyagitali ya Krista Marian ayogo kora sensamo ya dialysis to manyingo nkige okolekana nabo igo nkekeli umwanchu muliri yagwante komanya sensamo yobu yabu kunenda chinyigo. Asante sana Nsarigo. Umaete kare abantu barengosira batamayitingi bagusirira onyoro muntu okure ryoka tamayitingi agusirira. Oh yes. Ngoru tanks go cia senya gitari ya Krista Marian kera saboni gabarete machine koru Germany ekonyara ko detect ko soko go pimo monto komanyana na ruate chinyiko ebintu mbire biresko gali abantu babugete gose no borogi gose no muntu jira kanywa malio sa kora kende musino muntu kuligire libobe gose muntu gose biri lakini oboruiro bombororo na inde todi ko bomanyara isi mpaka ocho pimwe tari raisi ko bomanya ko nyora chikiro chiachire gose kwa chakere ko bimbo mobere lakini asa Krista Marian asa kisi yengima ebwate machine era nyara go pimo manye na chinyigo chia oncha chisaregete. Oh yes. Na inde bone rate eri abantu bone gabarware tabange mono bali babwato burwe sukari babwato burwe bwa pressure abantu babwate cancer abna cancer umete bali batumira malio gali abwate chinguru na inde kare nyigo itabwate chinguru teriko nyara ko chunjuka obuchau bolia bono kwanyora bogo ichiro na chinyigo bwata chinyigo chia bwata chiasareka abantu pressure bonsi kero pressure nyinge jabwata seme emekiria gwetia manyinga kero pressure igoro yata. Oh yes. Yata emekiria kwanyora na manyinga ta isaini ali yako na chinyiko kwanyora chinyiko chiasaregere na boigo abantu bali besukali bia okonyora esukali iri kerere igoro ego sali emekiria ko ira manyinga uchia se chinyiko kwanyora nyigo teri konyora manyinga isaine yo umete nyigo ne engine yo mobere so kwanyora na manyinga atari kuika chinyiko chiasareka. All right. Bona ase Krista Marian boni ga tobwate chimashini chikoro gambro echichiruete Germany nyagitali te yogwate machines bunecho abaroire
ngotebio nsarigo abarwire nakoreire babwenire enamba muna last year nakorera abarwire around 50 bali nabekire asomotie nyoyomo babwene na ende barenge bobe kabisa ebintombire toko pima bikoro ku creatinine na urea kandi toko pima si machine echo bire igoro gokonyora bwa ebire igoro monto konyora tariko yana chinguru chimwerete lakini kwa makoreire chisesho ni sato kwa makora rero mambi kwa makora asadi tukolia gatatu chakire okwana chake koragera kiregendo asengejo eji machine eji ne consumables ebintu togo tumiera go subichinyi gecho bire buya kabisa na inde bono buyamboli na onyo kubwate kadi eri kurukusha bono yachire kare yarengene chef lakini sha yego tenenera kiregendo nganeti kero goswansu gutukwanira igoro muruli gusha andake egosibya chingi gusamangana umuruli sekurumba sokurunga dialysis negati yabiria abire very costly yani bigani kiba sinyingerigere umuntu ngagwikira ni process yiga bono abo semyu buyana boy gobwa nsu asinyitali ya Kristo mari mburu byo yiga asumurwe iro lyanda ko rwalete utwali rumucyarwe ikinyigora kini yero monyene kibu gimansu buguma bwa yaro mutaka nabo yokonyera kwa ikuru gwense nabo ateli bali okuweni Kristo mari ni nki abwente kokora karibu obuya bwasha ainde ngorwa so thanks go chia president na nerwete gendege kurukusha asenge njobono gyakonyera abarwere be of course gyabwate ririma ya ingo chaka njabwate mechando gete lakini yarenge asomotienyiga alafu ekababuya aseboniga kiagara no ko register ere raisi sana Kristo Marian na bogocha onye tubwati kadi to ko register utaliko lipa chipese yes to liko lipa pesa ndio si free bwata abantu bale qualified alias sha yeito yarengene cha F office bako ko register buya free utaliko lipa kende kiozi asset chitayega sana ore sha warade ekero kwa beire buya obwane tokora dialysis batoma ena isha yego ira 10 minutes only 10 minutes ku approve diri munenge ndeta ku approve ayene machine yore mangana na mayaga ntimo nchumulidi ya kuligeli gali mukwanere ngo mangana ya ama ya murubuli bubugweni yes ena te baiga sha onye tobwadi na inde no ruwalete chinyiko kosino eno borwere bonde bwensi oh yes no cha Kristo Marian ntubwata abantu bare NHIF bare qualified kabisa ba ko register within 2 minutes ko ichobwate simieri bwate code ko bwata yaso 2 minutes yo so etasha ore active warwaliwa onye koko dialysis kwa ngo chikokorerwa wairwanya wakoreru by the time wogokora kwa konyore sha ya approve turi kuruno ne siringi obuna bwo bwasha gokora of course ebintu biri lab biri byo gopima chinyiko shango tenenerere only at Kristo Marian so onye kurwalete amagana ye chinyiko incho tubwati kadi sawa andake daktari inganeti onyuli mwenchu mulili nabo yugwansi nchoboniga ingane igamba libagani tukumanya subu imekima watebiringa murubulyo shago se kadi ya shango konyire gote no bugweni amuna bono bugo sibichinjigo ubule very expensive na ndi services kichiga shayi gutindira sinyitali iga eligero munali gali gotebanga nchindi watili kuba nchindi wato se impression nchindi wato cancer nchindi wato nkogenda ninyo koreli wita se kadi to engu specific yani chinsa muchabene kigma emurubulyo shago tena sinyitali gendonge yo sha onzarigo getari gotenena oh yes kire gendongo tenena kere na inde bono buya bwa sha boniga chipensi chichi arenkorwe gukare uko bajete bakamende chinde igoro iyo erase obuya se intu muninya gitari kera bono nkunyara tole ko lipano na banya gitari ba bande sha operation Jones paka no yana se okokora kidney transplant ko jenjerwe nyigo urwaso montonde kobekero waso montonde shango tenenerere no kosoka isko yense lakini mona senya gitari operation Jones ebe no magana ya prostate ya bagaka goitera mache operation ya maternity chikoro ku CS karenja arengeri na mama lakini rende bono kero bwate sha kokora kiregendo konyori abana bali bagoswa NBU so te nando bwate maternity state of the art bwate paka
paka newborn unit ebwate paka ebinyomba biri ebisini by'abana bali bataraikera amatuko abo chionzi shango korere amagana atieta hospi ngotenerere kogoche CT scan ekokora now they bago approve ase chidaika isano paka 10 ba approve uri tarigo ko spend chinsa chinyinga ase outpatient mna na batebia ere no gocha akera ba tomiro murwiro nyagokoreru baadaye twamanya gokora go sabachi message kuro asesha bana. Alright, inkikeri Daktari Jared Uramente gurubu murubuli bubu gweni muya asenye gitali ya Krista Marian na tongere usangabona mambia mbia mano nsarigo egentuna buna mentor no yo mintata bire diuke ntubata na ndi bintu binde bire data uniqueness yenye gitali gwetanye gitali chinde ende tanga ntubata murubuli bu ambulance na emergency uno yo mintata abantu bata sha shiv ne bato murubuli bu emergency accident and emergency for accident and emergency ya sha iko kava kuko nyorira ajali muntanyorira ajali akore to direct to emergency karade to emergency ari rwali and sha ya approve mpaka mangana yiti scan samangana ya maliyo mangana ya bunyagitali eke tukene na tana ndo kwate no borindi ndo bato borindi borigoro bato security officers bara approved papo to bokoreda na CCTV ikwana kwa retiro muriro go Krista Marian kwa mubekere ward ni motaraji kumurigere ndo batari ndo nga security ni ari ndo bakorigere baligere bya bara manki wacha na kiwacha na kindu la cyo itumu ruire nyagitali nawe go sai wanu bacha bakorigere kabisa wanu kogoso wakomo kogoso ward ari ure shwango muriro gasikwa mubeka mbiari kwa mutiga sevand mbiari kabisa ege tokende to bata na ndeno obwenia to bata borigoro ndo achenje tukataya bano mutete tore ta uniqueness tore tenya gitari ngiya saba gusi to abanya gitari mbaro abana mno nyagitari ata to bata nyagitari abange ba resident kare to akare to nyagitari abange korusko lakini to kabeka nyagitari abange ba resident doctors specialist to bata maka special clinics to bata special clinic ye obororo bwengozi to bata special clinic ya bana bacho barigere digu to bata special clinic yo munyagitari wa mauga yo mogonga maugonsi mubero mugima to bata special clinic ya muro munyagitari wa baswati to bata special clinic nanya bita munyagitari wa maiso egento kene kirito atana renga to bata chi machine muno munyagitari atento bata machine andi machine titu abekera ko bayabarwire baito nabagusi baito gabone to ko ba encourage bacho nyagitari baro lebinte to kwana barenga mbiro igo ekiga munyagitari Jared Uriosa kwerera umuncho mulire linkiringa ninkikiragere andake utache Krista Marian utietu utache nyagitari yonsarigo usinkiragere uminyoke Krista Marian orenga unsarigo tibugati kende bono mambio ko tabiri uniqueness ya Krista Marian lakini mo Daktari Duke ekera ukonera igora special clinics amwancho muligere naga nikomanyanga ki chi clinic chia bene mubuate nga ki matuko kichikoba na ande nkire kieke Duke asante sana Onzarigo into bwate koru e wiki ngima go to begete chinga kichiria chich clinic echi kiara no na abande mbale mbako ndegasi go to babekerete kaba convenient kuchia sibale yes. Una Monday ntobwate bali bengozi muno munyagitali ateba bengozi ngocha bare lisango abantu bemichambe lisango ngocha bare Jumatatu na bali bare chibalimo mechando yobongo bono tobwate psychiatrist ogocha on Monday bonsi Jumatatu bakororokana Jumaine ntobwata abana tobwate specialist clinician specialist ne pediatrician yeito okobera ororo kila Jumaine Jumatano aso bali abantu bali bakobarwa kose babaliru babwenda koira na korora umunyagitari babwenere lakini lazima bache ntobwate elia obwento go chali tukogete koko bwena iko bagocha Jumatano ase yo tukelia Jumatano ntobwate abangina ko moito ko sokwanya rumwana ko se ko akora tu CS litukeli na lyokoira na koro munyagitari lakini abogo chali tukolinde lionzi onyege ntokere serious mono denga na te bwene na di ina demine dina matano na lyogocha lakini katika ikakiora ikobobe na bogo chakiara baroro amatukonsi okay
asaba abarwira aba bamauga babunegete babeke iruchi chuma na barobu Jumatano bagocha no abanyagitari bose bagotoka chitukolia Aramisi bona abarwira ababechi sukali pressure tugoroka MOPC ababe malaria amarwira ya maliogo finally Friday na inde bona abarwira balibe babunegete amagoro babekere chichuma bia ichuma ngocha bayo abegete Jumatano na ichuma kiera abanyagitari na bange bare bono bake bagocha Jumatano na bande bacha ichuma kiera nabantu babunegete na baruna abange. Oh yes. Bano. Alright, tumonchumulili gatonyo kusankamo naye bono mambia kegema wino munyagitari Duke Poko na boyigo munyagitari Jereda Uriosa abono bago kwa ubwasyo kuno bokoreli obuyansi nyagitari ya Kristo Mariana Mission na Hospital bono mambia ine aye omonyene andake kwa manyete nyagitari osonye manyete nugwete kango kwa bolinga na getuta komanya usoba kirembu ya mono urwe congratulatory message ya uchesa manyagitari ya bayiga gusukwa na barabu emanse yemo asikili kwaga ni kukwana na intubono mambia nobatali bago mwanchu mulele gigasi na bitesimi yore notisa no ibere inye yemo isano na isato ibere isato yani 0741583878 mambia bono na busanga na intuga iga ncho mwenyene nimbogoliso miyaguka iga kwene kinga gwa kwenda manyagitari baitobono mambia ubarura sinyagitari ya Kristo Maria nandake kumanyanga nkekili ugaraga ndikumanya na bira bino ukuba kwani bono mambia gusoka gendo kanyorobo koreli yororo ugandikuba irene mbya mono andake libulindiri kwa bwatoka ndikumanya emambya bono bwato busubole buwaka esimi nabo yigo gusotolikira ansege tono kina mbeyo ya 0741583878 asesimi eligera tosange amonaye bene kigima emambya bono kero chiko mesaga igantabu guli motagerali bono daktari umenyete abantu bande mbaroro bagotebanga chinyagitali nchiro kogenda yani na gwaikaiga chibesa no heli guliryo kogo chachi gumali riguru muno nyagitali ya Kristo Maria ningoto taimulenga inuense melio mubuko boni yona uchumi umayete boni ya kiromo Kenya agotabanga uchumi bagabateli bande bamoteli atabanga ebintu byakongire pa mutuirele inga kinyagitali ya inere kulete nabuguli ya monga Getembe Read TV. Hello, good morning. Hello. Yes. Ina leje sasa bwana. Angingo warandeje sasa nyenje nyagitali ya ina ya Kisamaria ni angosi. Ngakiukoro kwa Ngengoro kumeli bonare. Biamono sana Mary Bonare yako bolita register shabo no nyagitali ya mogo kirije mwereire na tiago kora register. Ngengoro kumeli bonare. Biamono sana Mary kwira ni ngoli kiendaga kutegera seredi ya Guse TV yako bono mambia. Asante sana biamono sana. Tiango nyole simi yendega iga omoncho motegerali ansema boli yago sokomenta kiriura kani kusangana banyagitali ya bayiga no bali geye masemo bakwanire ngo bakwani bono mambio mwencho motegerali intuga yetu akore platform ko bayikera go kwana barabo nabo bisaba nyagitali kuresi nyagitali ya Kristo Maria Mission emambi ya bono keru chigo chagachi simichi nyingi kigma nabonko boli ibere isa to bono mambia sama boli ago bono mambia lakini taboli igigo chagaga go tabanga good morning usarigo mkwaniri urio sana apoko bono mambia ba kwana mangana maya sana unere Clinton Mugire agotabanga na mbaligire tigabu nyagitali ningia na muno ninyagitali bwato borosobwe Kristo nigetamanga naye gonsi moto temulenga Clinton watabirenga nyagitali iga ni bwato borosobwe Kristo moyerenga ni igango nkimoga kali utusabira gali nyagitali igiga gose. Good morning Sylvia okay Sylvia Anchiara liatali konsana baba mbuya moneliti yakabire lyo lyankongeire kulenda gotabanga watching live listening kurugali keroka galia amurobuli mu yasana bono mambia nyagitali bakone biya abantu beregister shana bagoteba bono mam Sylvia. Good morning Canada Mubegi gotabanga watching kuruchisa mo chianyaramba imbaruche gagu sana na gokire sana munyamiro mintu kwa namangana mayagawu kwa no nyagitali yonde akurunga Jared Uriosa biamono sana thank you pamoja kuruchisa mo chiamirimani etangi nerede no agota de no na bomdo chinyagitali ne yankaka iga na ande ne yenge nchendene asaba gusiti kabantu baminyoke banyorubu gwenia gaki
kene Kristo Maria nubo lendi borobu ya kurugeita mpaka nyagitali ime unere movat unsando na bakuli kagabono mambia asante sana ayonsi niguetenga bantu bawo kwadera mangana ayonsi kirage ekyanda yeko minaro boli boliga likonsana ko tabanga elinge nchenene. Good morning Onsarigo. I want to ask, I was a member of Kristo Marian registered NHIF member. When I want to transit to Asha, what do I do? Is there any cost? Kusawa mulebe se chinde chons. Ngolengi eduke karibu sana murahira lya mabuli. Asante sana na agokire sana Mary amagana ayigwa rule na inde bona zengendo kwa kwanete igos special for Mary. Aki inchwe no emabia oligio monto ko duke apoko inche bono specifically ngotige gazi yospi mami make sure inche bieka ngomo register no nyati niko kora sha office inche bieka ngomo register mambia na inde rahisi sana teko ira no in 5 minutes eko bwata ya so ire yonsi aso yo ndo tebana e cost ekero kora registration ya sha amaswali nare bakobulia kayomenyete mbantu barenga bamenyete mwao ngokorore gasi ngokorore gasi kiregendo lirikwa korire bari ko saba besende yonse yani kuri nyagitali ya register free. Yes, free. Right. Registration. Kiwa nyetera myoka uchi nyagitali gali mbaku kwanire bako seminar nde ugota mangana hali busa. Mangana una maya sana. Jared. Bigeli won commentera. Mbia mano nsari kuna ara bota wanga nyagitali ya Kristo Maria ni borosobwe woge Kristo. Yes. Ndeto commentanga nike maina teba. Tatebi ngata na no katikista ukaligo sabira. Daktari uliosa. Alibano ko wachire nyagitali. Yes. Uno wata biro nsari gonto bwate borosobwe Kristo yaba nyagitali yaba sister. Yes. Nyagitali wano tubegete mutu bachenu wanya sai. Wano to kwara kulingana buna Iko none kero muro irendega igo wodi nkunya gwatu kumubere umurandi ngo etaruranse geto ngobo semi bya bya Kristo. Na bayi gonsa. Na mayasa. Na wata bire no. No musasiroti ko no musasiroti ko batu no mo bishop ko mo pastor kurwande ndurgo kana. Awocha wasabero. Yako garo popo bwende bo kubatirana na Nyasaye. Pondo ndo bato boroso bo Kristo. Geto ate aba Kristo bo onspi. Ndurgo to ala denomination ko sende bo nzende yons. Ba chororo. Parwali unani babwene. Baide na chetega ali ngacha ko restavu yane yari ngumuroire na haruchi aba sister bago itali ne bwene jibuku bako barandi bako nyagoyete chibodine igukoranga na mumu yigeto boroso bo musingi bo Kristo. Asante sana mwencho mategerali chisu michuo cha chinyingi sana kulinde igure chinga kiyo muswere watanga kilicho na mwanzo akikosi kuwa na tama msikalizaji na mtazamaji ndo chinga chiachire sana asinchi jotu wake kingoti robono mambia ngadeti tokule enseme igaja obugwene na Kristo Mariana lakini inga nitukure na saba nyagitali bono mambia tunyuri nyagitali yikutoka nena mbili simyomo uliyo kanti komentago sukubulia maswali kwa manya mange nga kiara koraba ikere nyagitali uliosa mbia mano nsariko na enda siribaga ibuna tuwata nyagitali ya Kristo Maria ni relocated within the town. Yes. Koko Rwanda onzi ya inchumba ke town litangani kuwe kire town yali wori njere kwenda ekwenda uchikore ndeka Rwanda uchimashauri njere kwenda Mwembe kuwe kire ali junction ere gutira uchichitangi nere junction intangani koko tero uchichitangi yako before tara ikachitangi maega kenje gitari nena bekorokana na nena mbete simire ngiro 07 20 26 6999 wake nambe itote abanyagitana nabarali babigire specifically yo receive nambe yo agotebya baruire na kibabonete kokora oyo timeti ngaga ne tiabwa tekerengeli kimuchande sana eseminari chia chiriga yabetiri sana chiko chinyingira lakini muko nganjira mbuli ya moyo tomanye nkiabwa tena buranya ni libuli kumuchanda sana eligere tokole kuro senseme iga nduchi ya haki usanda ga iganda kengu kwa nali na inu asenchira bene kigma tiambuli ya hago mwencho moteli ya moyo kagaiga asinjo gwa akiri nduchi chikunya guchagaiga omwencho motegerali manyingo nkikali ogantukura n'abanyagitali abaga bono mambia getembe halo getembe television getembe film halo koranga nande umutandao ye obeire kibondo swinchira gete tiga kaligo chabuya getembe film getembe TV elo halo wakire byakwa 9 tungo chinga chi akanire Karen Francis kwa nango na n'abanyagitali bono mambia Karen Francis karibu sana asante sana kwa swage tembe bono mambia yes eto asoira serie tali ya yes amina iga aguni manyete na ki oba pale koro oliore yani ubate kinguru
Right, timaitina siki okoresi miayebu ato muchando kidogo timaitinga kiya genda guchiagu lakini okorangalende kerengelika na kigule ali gwakanga mbyamona sinyitali muno timaitinga na siki timaitinga Carlin Francis lingede twakiago kigima gago rolenga ngakiere ngakiaga kaliko genda iga senchire ya bene kigima karibu sana senchire bene kulinde naba agwakina mbe yesimi andaka bakondera sirubuli abwati yesimi yure 07 20266999 asenchudo mtandao yokani kegema yemasemo ngira nasoma itari Duke asugwaka okweli ningana yo mwali sisigeto cha samu tegerali nomulirali asonstwa kuonera subya bunyekitali. Asante sana Onsariko, naenda asante sana Sokotoreta ase Getembe TV. Ayane naya. Intutu abariganiri. Abantu bache Krista Marian. Doli babe ndurabanda togoika na batasomete akero gwachire muno muruira masomo kando igotore binadamu kwa binadamu. Ndobwati ubaguse. Ndunabanda togoika nsamo. Gwateba yao na teba yane twaikagati twaigwana. Lakini ayonspi igarochi kobweni muruire abwene bari babugete na Krista Marian nenya gitari gete enene na inde anjete chibese kino kintete keru skogali intwe omuruiro omutangani nero omutangani patient first kino kitobegete bosio chibese mbadae and in told that expensive nibugate enyagitari ga kisi teyo engaba na Krista Marian. We are the cheapest hospital in this town, lakini with quality. Cheapest and we give quality services. Asante sana. Biaona sana daktari anda kiasa banya gitali ba mino bali bakulireti gaiga bonso basugiri gana batena nule megaiga obasugiri bonso kyolsel. Mwenzi ya Krista Marian no tore gaiga rende tnaja ko swati birende. Nanda yatima yetikurunga no ayo banyamira mina se kwa rusindo galia anya bakuruche na uri kwa ni gamba chutanya kwa lingiga tutete antwasi. Jamira na kwa ni mamole nyombali akorokorosa poko lingua jete sana abantu batome bonzi bigalia na bakwaniri. Asante Jared Uriosa ingana yo mweli ruchi ya mio Kristana gaiga. Mbia moro nsariko tengo geta commenta bano mnyigitari ata baduka poko. Genda karenda kwa beka ndo to boroso buge Kristo. Yes. Wana gara to boroso buge Kristo ndo takakorigera muruire au metro chana mais. All right. Igo bano ntoro rod mundu bandu mate amanga chipesa mono. Ya bacha nyigitari ndo tota chi machine chiro. Kerege ndo nyigitari ndo bata specialist. Bono to koirora mono. Para butu batai bacha nyigitari bacha babwendi. Andake asugokora na Yesu gilingo babere onde igano ebonsi kyolsel anye karugwa ni mukwani. Ambia mono nsariko ndongo soke nabantu baito barali litangana roto kora buna barobega sari Krista Marian bonsipi imaite morigerete to abasogeri mbia mono ntore studio ngwa nabantu bankari mujerwe boranga ali arera ngwa na kurusa umusubati ari kurumarani ngwa no musubati mdoro maito uri kora baragiri ari bye Jenny Uriosa bari Jenny omwama iga sana wasuru mwanchubulilinga no mategerali wikiraga gutoko kora umurubali bobo gwene na Krista Marian una wochere masemo gwete television ya Getembe na boigo radio ya gobwanchete ya 102.7 yani 102.7 Getembe FM nchikuru kwa Geoffrey Onsariko mwana buli robo mwancho mategerali twalingana Jared Uriosa mwenye gitali na Duke Poko aigasembe otoko endo mutumuko chisa isato na mangana maya Getembe FM na Sensami TV togende jiduka sinini onsikende komituska tuchale. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Krista Marian Mission Hospital ni hiyo korediringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuye kigima. Asa Marieta ngoro kwa Duke Poko no munyagitari korwa se nyagitari ya basista ya Krista Marian. Bono enyagitari ya Krista Marian ngoro yere muroberi oribo korikia bantu oswa sha. Ntori gwakania ko erikia. Sware rinda lyonsi ora tware
na botogo konya bono mbabwate CT scan na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU. Jumatatu ntobwate kliniki kia bantu balibe lisangu ekorokwa dermatology clinic na psychiatric clinic asa bantu balibe bwato burwire bwo bongo. Juma ine ntobwate kliniki kerikia abana gekorokwa pediatric clinic na clinic kia bangina gekoroku gynecology clinic. Mbabwate ensema ya dialysis eyo yekerero use the latest ensema ya laboratory. Jumatano ntobwate kliniki kerikia surgery asibali bako barwa bado. Jumatano ntobwate kliniki ya bangina naba rwere bali pia babwata magana ya mauga babunekire babekire chichuma korokwa orthopedic clinic. Aramisi ntobwate medical outpatient korokwa MOPC elia marwere mono mna sukari, pressure, malaria eyokoba aramisi tibweba Kristo